Tarabasa kulat kacubi atumpian towar krong plia tangka kacilong lipenajok perangkia mai kangni. Lamcak kacipi penjong si lamcak palamdak putih ningkang pongason dokok titi. Son si kedam tangan ningkan suri hini raing koirai si pen karbiang longalong towar krong pli kevan pen rat atum compensation atangka long dun desi kai kia porta hangjo hanghaya son mandel. Sonsi pini Tarabasa along kulat kacubi atum mati section ke thomalong kulat ahem kana hok dun penajo compensation nang pipopu KAAC Joint Secretary Tensing Rong pi kachi chakpon. Pini arni anta pipon pelang lasuajok pini pherangkia mai pen pachini pon. Pini penap ang bongjong si compensation atangka jongsi nang pipon pe pute thedung kachi songsi tami dengponang kokpo puta bangso pherangkia maya long pachini pon. Tangte non ang tonpen klardak alam the alang litum alam the penle arjupon sinan. Ni Fransi Labangso media press media ni litum kacup hanang kok Labangso lam the than the prang ni litum media korte tumhan kiro pilo ja apor ateng penili tumal kecop hapen kewang thekapot lalo kecop pinini tum media ke phanang kok alam bangela heno ja kedam tang 2021 aning kan pen 4 line labangso wan lo labangso 4 line along pen ni tum dak Tarabasa Bozar Committee mate Tarabasa hitialong dokan doan patong lablo labangso dokan patong lap apor hud akai Joint Secretary Tensing Rongpi mate kalalo alang lihin penta labangso alam the puthak nang labangso compensation nang pipon po alang tum nang cicak lo labangso cicak ateng panili tum kadu kawe dokan dorapet mate dokan teduan apen Bozar Committee klembang pi tum anta ningarong lo sta non ningkan pli kepar lo non puta labangso compensation nili tum apan nang pipe Nasi nili tumal hatot pota ta dolo pota nomor 155 lapen dak nomor 993 lalo amen pota holder amen ke James Ingti son of let Kathar Ingti alang like puluni revenue circle long si hadak si ureng cuklemun bom lo lasi nili tum abang ke Joint Secretary mate kala phan chuningri lo penabang bong jongsi nili tumaphan labangso compensation ataka ni pipe plotang te nili tumabang ke ahem ache tailong damsi labangso tangka nang release letik hadak sini tum dover po ate labangso tangka ke nang lele pubang ke nang kathan labanganil tum proyek athema 3D along si alis nang klangon lo halabang so 3D alis long ke jam inti Kathar son of let Kathar inti lapen Sundar Kiling ngirutum Bozar Committee President lo Sundar Kiling son of Angjok Kiling hadak klang ham apianta nilitum han non puta labangso compensation natangka nang pipedal lasi alang lilong labangso compensation natangka nang lerok pen pending wer lapusong chok chidei athela ke nilitum Bozar Committee tangka binong lakpanitum ene thangbak bele ke hang ke pawai ik lapukali emen dolor chethek long lor si nilitum labangso compensation natangka chehang nang pok lasi uthot Omar Singh Tiso revenue IM lo Karbiang Thomas Council alang li phanta
curu lo betot kuning di lo de labang so compensation atangka na apa pisirak je pansi nili tumahin ten kuning ri lo asi pothot ruithile thot lo nili tum dak bozar komiti la pen dokan ki bisar atum an penabang bongyong si labang so compensation atangka nang thapte plo tangte nili tum ke Joint Secretary Sir mate kala ahem ahong citai long si dampak pen tangka nang rilis detik ke nilitum hadak si doi klumpu lan si peni labang so media kepa mate press atumhan kacohang alam the nili jaipon nichon lo bozar komiti tum so aluhin pandani tum tisongun lo na sinili tum muhet ke tham tang alam ateng penili ta ke thandun po na sinili tum kadu ka be la alo so tum anta chu ko an pen ne purbe apoisa nang ni lo pusipu setani tum na suhut John Secretary hem dam lo na suhut tum John Secretary to om de lo na mo bangoi pusin to nang apu setani tum dam de lo suhut ke la senon pike la hai poisa ta nang le dun er lo na se la support pinap ang bong la so poisa nang thap phi dokan na poisa nang thap phi ba la hai ke ba purbe poisa hai nang thap phi putin tum pinap pen penawang bongan thap thi putin itum la dokan muhila ba pinso tum anta dokan kado ka bigato kun muhila tum anta nitum John Secretary am sinitum dam pu pusin itum kado ka bitan tum tingwai lo tasi penawang bong la so poisa anangli sondor kiling along nang thap pu pusin itum kado ka bitan itum tuning reglo la pen penawang bong le mobile to sab thaglong anji nang thap lo pulote ale nang thap phe pulote nitum penat dipan ge dipu John Secretary am sinitum bang ipo tasin lansi tuning reglo kardong